Samoa e. Mapu maia i Falematu, a lea ua ae manuia lau faatamasoalaiga i lenei aso. Ae tuu maia outou finagalo, avatu o matou loto, se i tatou ave le faamua ma le faasagi i le Atua e ala i le tatou tapuaiga. Tatou tapuai i le Atua. O ai ea se alu ae i le mauga o le Alii? O ai se tumau i lona afioga paia? O le ua i ai lima mama ma le loto mama, ma ua le naunau lona loto i le mea faatauvaa, ma ua le tauto faaoleo. Se o tatou tatalo i le Atua. Matou te o atu ma ni a i luma o lau afio, ua e le agaia o matou tagata faatauvaa, le paia ma le mamalu silisili ese o lau afio. Le ala lea o le matou maiva laau agaga paia e, afio maia, e te aiaina ma papatisoina o matou tagata tapuai i lenei afio, ina ia matou faia ai lenei tapuaiga i le agaga ma le faamaoni lava, ma iu atu ai i le faasisiina o lou lava suafa mamalu. E ala lava ia Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai nei lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia mo lenei aso. Korinito muamua, a o lona mataupu e 10, ou te faitauina le fuaiupu e 6 seia faagata le 13. Muamua Korinito i lona mataupu e 10, ou te faitauina le fuaiupu e 6 seia faagata mai le fuaiupu e 13. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii. Na fai foi na mea ma faailoga mo i tatou, ina ne i tatou tuinanau atu i mea leaga, pei ona tuinanau lava i latou. Aua foi tou te ifo i tupua, pei o isi o i latou, pei ona tusia, sa nonofo le nuu i lalo ma aai ma inu. Na latou tutū lea i luga i sisiva. Aua foi tatou te faitaaga, pei ona faitaaga o isi o i latou, ma fano ai i le aso e tasi e 20,000 ma afe e tolu. Aua foi tatou te faaonoono i le Alii, pei ona faaonoono isi o i latou, ma fano ai i gata. Aua foi tatou te muimui, pei ona muimui o isi o i latou, ma fano ai i le na fasioti. Na o nā mea uma ia te i latou e fai ma faailoga, ua tusia foi e fai ma apoapoaiga mo i tatou o e ua aulia mai tausaga e gata ai. O lenei, o le manatu o lo o tu ia, na faaeteete ia ne i pau. Ua le maua outou e se faaosoosoga e ese i lou tagata. A ua faamaoni le Atua, o le na te le tuuina atu outou i le faaosoosoga e sili se mea ua outou lavatia. Ae sauni faatasi ma le faaosoosoga se mea e sao ai, ina ia outou lavā oono. Ia faamanuia mai le Atua i lo tatou faitau ma faalogologo pea i nisi o ana Afioga Paia, ma ia tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma lava seia oo i le faavavau. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le tatou lauga o le tusi sa faitauina, muamua Korinito i le mataupu e 10. A ou filifilia fuaiupu e 12 e fai lea ma tatou matua. O lenei, o le manatu o lo o tu ia i nā faaeteete ia ne i pau. O lenei, o le manatu o lo o tu ia i nā faaeteete ia ne i pau. O le manatu autu o le lauga tusa ai ma le faasinoga a le tusi faitau aso. Meaalofa po o leona le meaalofa? Meaalofa po o leona le meaalofa? Gift or giver? E ese le matagofie o lenei fesili po o lenei luitau ua luitauina ai lou soifua ma sou ola. A lea ua folasia i ou luma Samoa i lenei afiafi. Se i fai ma fesili ma luitau, fesiligia ai lou soifua faatuatua mo le Atua, po o moni ea ma faamaoni ona faia i aso faisea. A o se fesili foi e fesiligia ai lou ola, tapuai mo le Atua, po o moni ea ma faamaoni ona faatinoina i taimi ma aso uma. Ae ou te taofi, e iloa mautinoa le moni ma le faamaoni o lou soifua faatuatua ma sou ola talitonu mo le Atua. Pe afai e sao na tatou taliina lenei fesili, meaalofa ea po o leona le meaalofa? Ina ia faafaigofie le fesili ma le luitau, ina ia faigofie ona tatou manino ma malamalama i ai. Meaalofa ea e ao ina faamuamua po o le Atua e ona meaalofa uma? Meaalofa ea e faamuamua po o le Atua e ona meaalofa? O le a sa tatou tali Samoa? O le a sau tali ma sau tali? Ua ia te oe lau tali, ua ia te au foi lau tali. Ae talofa, pe afai e tali mai se tasi, o le meaalofa. Aua o i tatou te iloa mautinoa ai, o tatou la isi kerisiano matua le malamalama. Po o le a le uiga loloto o le uluai Tulafono a le Atua. O le a lea Tulafono? Aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. O le a le uiga loloto o lea uluai Tulafono? Samoa, aua e te suia le tulaga muamua o le Atua i luma fofoga paia o le Atua. Le uiga loloto lena o le uluai Tulafono. Aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. Samoa, aua e te suia le tulaga muamua o le Atua i luma o fofoga o le Atua. Aua. Suia le uiga loloto lena. A lea ua maua ma le tali o le tatou fesili, meaalofa ea po o leona le meaalofa? E le taua se meaalofa. E le faamuamua ma faasilisili ni meaalofa. Le poto o le atamai, o le malosi ma le tamaoaiga, meaalofa ia. Manatua ana leai le Atua, e leai ni meaalofa. Ave le faamuamua, ave le faasagi i le Atua. O le Atua na foaina mai, o le Atua foi na te toe aveesea. Le tali lena. Faamuamua le Atua i le soifua ma le ola o le tagata. Ona kalute mai lea o le Atua, o manuia sautualasi le soifua ma le ola o le tagata. A o le ala lea o le tusi augani a le aposetolo Paulo i le Ekalesia i Korinito. O lenei, o le manatu o lo o tu ia i nā faaeteete ia ina ne i pau. Ae talofa le augani a le aposetolo, afai ua i ai le Korinito, afai ua i ai le Kerisiano, o lo o iloa ona faatulaga muamua le Atua, ia ola ai ma tumau ai, ae talofa. E augani le aposetolo, a ua amata ona pauu uma toilalo Kerisiano o Korinito. Toilalo le ifo i tupua. Ua tuu le Atua e tatau ona faamuamua, ae faamuamua mea leai ni ola. Le ala lea na aumai e le aposetolo Paulo, le tulaga ifo tupua o Isaraelu taimi a o femalagaai ai le vao. Lea na latou faia ai le tupua auro, ma ifo, ma tapuai ma siva. O le a le faasalaga ma le toasa o le Atua i le tagata na te faamuamua mea alofa. Ia ia ma se isi o latou na ulufale le nuu folafolaina o Kanani. Ia ma lenei ua pauu atu nisi o le au Kerisiano o Korinito ia tuuina leaga o le olaga. O le faitaaga ua galo ai le apoapoaiga a le aposetolo, o outou tino, o le malumalu lea, le agaga o le Atua. A lea ua ave faatasina, ave e faamataga, ave e tuu i ai le ola, e pule ai le tiapo. Lea na aumai ai e aposetolo le faasalaga, le faitaaga o Isaraelu i le vao, 23,000 tagata na feoti i le aso e tasi. Se i fai ma faailoga, se i fai ma apoapoaiga e luitau ai le soifua o le kerisiano o Korinito, ne i maumau ona pau atu, ne i maimau ona toe i lalo. Ia ma lenei le mea ua mamafi ai kerisiano o Korinito, o le faaonoono o mea. Lea e augani ai le aposetolo, aua tou te faaonoono i le Alii. Faaonoono faapefea? E iloa le mea e tatau ona fai, ae o e fai mea sese. E lape loa le amataga, oti loa ma le taunuuga. E sese loa le faamuamua, na o se oli lava ma le malele. Le uiga lena o le tusi tau augani a le aposetolo. Korinito, faamuamua le Atua, lea na malele ai Iesu Keriso, a ia outou muai saili lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia mea uma ia te E maua loa le Atua. E iloa loa le faamuamua a le Atua, sasaa mai e le Atua mea uma. O faamanuiaga i le tino, o faamanuiaga i le mafaufau, aemaise la le agaga. Samoa e, o le feau taumomoli lena mo oe ma au i lenei afiafi. O e iloa e na faamuamua le Atua. Toto manatu le faamuamua a tatou tua, ua fai le folauga. Aumai a le Atua e fai ma faavae. Faavae Samoa i le Atua. Manaia le faamuamua na tatou tua. A o fea o i ai i le faavae? Fea? Lea ua taulagi lou poto ma lou atamai e fau ai le faavae. Ia o ai oe? O oe o le meaalofa a le Atua. Magalo i se a ia te oe. Faapefea ona e tagata? Faapefea ona e ola? Meaalofa faasoa a le Atua. A lea ua e maua meaalofa, maua ula tuanai i talisi. Maua le alofa tunoa o le Atua i lana faasoa i le poto o le atamai, le tamaoaiga, le mamalu ma le faeaiga. Faatuatuanai i le Atua. A o le feau taumomoli lena mo tatou Samoa i lenei afiafi. Ua e mapu mai feau manatua, ana leai le faasoa a le Atua, ana leai le faamuamua a le Atua, e le uli masao ou faiva. Lea la a tatou aga atu i faiga malologa o le afiafi. Faamuamua le Atua. Ona galue lea o le mana o le Atua e faafou le ola ma le malosi. Toe momoli atu lou soifua i le taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Samoa, faamuamua le Atua. Manuia tele feau ma galuega o lenei aso, aemaise lou mapu ane i aao o le Atua. Tautau ae le Atua faiva le po, ia malama ae le taeao o le alofa tunoa o le Atua. Soifua Samoa, ona o Iesu. O le a tatou pese, le pese 370. 370 le pese, tatou te pese. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Faafetai lo matou Alii, ua mapu mai lou atunuu i feau ma galuega o lenei aso. Ua e malo la outou faiva, aemaise le faatama soaliiga sa tiu ma sapi ai i tofi ma faiva ua e valaauina. Faafetai Tama. Ona o le Agaga Paia sa tautoluaina, sa tiu ai i measina ma mea silisili, se i viia ai laua afio i lo latou alofaga. Faafetai lau faasoa ua maua ai e Samoa lou tamaoaiga i lea aso ma lea aso. Faafetai i taitai o aiga, nuu, malo ma lau Ekalesia, lo latou soifua ofoina aua le manuia lautele o Samoa ma ona tagata. Faafetai lo matou Atua, ona o lau Afioga Paia o lo matou faitau ma faalogologo ai, se i taiala, faatonufolau ma aoao ai matou, ina ia matou savavali i lou alofa, mulimuli lau amiotonu, ma faia lou faamaoni e le aunoa. Na matou faafetai lea le Alii e ala i le alofa tunoa Iesu Keriso, ua ia sasaa atoatoa mai ai lona tumu ma lona taumasuasua, se i faatumu ai lo matou fatovaa, matou valaau le Alii e, e ala i le tapuaiga a lou atunuu i lenei afiafi. Ia tumau i lau afio le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma, seia oo i le faavavau. Paga lea le Alii e lo matou Ua matou mapu mai i feau ma galuega, ua matou iloa le tele o lape ma sese sa matou faatinoina i lenei aso. Matou valaau lo matou Atua. Ui magalo le ifoga, le faatoesega ma le faamaualaloga a lou atunuu. Ua e paia ou tiute ma ou faiva, aemaise le po faamamalu mai i ona tiga ma puapuaga, maua se moe malie ina ua malutia le soifua o si o matou atunuu i aao agalofa, aao mafanafana o la ua toe lagaia ai la latou moe e ala i galuega mamana a la ua afio, le malosi ia faafouina, le ola ia faafouina mai la ua afio. Talia mai le matou faatoesega. Talia mai le matou ifoga, aua o i matou lava o fanau o le fotu o le agamasi, ina ua sausauina i matou i le toto paia o Iesu Keriso, ia faapaiaina ai o matou ola, aua e paia le aso fou, paia au feau ma au galuega. Le Alii e lo matou Atua, matou valaau i lenei po, ua faamalumalu mai tiga ma ona puapuaga, matou valaau i aao alofa, aao mafanafana o la ua afio, malutia ai le moe o Samoa, ina ia matou maua pea le faafualoa mai le alofa tunoa o la ua afio, molimolitai lo latou soifua. I le taeao ma le aso fou, faaauau ai a matou feau ma galuega, a ia viia la ua afio e le aunoa. Matou valaau le Alii e, faamanuia si o matou atunuu i ona taitai aiga, nuu, malo, aemaise lau Ekalesia, ia taitaiina ma faatonufolau i le alofa ma le amiotonu o lau ina ia tupu laulau ai pea faamanuiaga a la ua afio o si o matou atunuu. O a faafitauli, o a fita ma puapuaga tau aliae mai totonu o si o matou atunuu, le Alii e, le mana o la ua afio tafia ese ai, aumaia le fiafia ma le filemu o la ua afio e lautua ai le soifua o ou tagata. Le Alii e lo matou Atua. Matou te manatua le lalolagi vevesi ona o taua ma fevaevaaiga, aemaise faamai o lo o siosiomia ai lo matou ola ma faalavelave faalenatu. Le Alii e lo matou Atua, ufiufitai le fatovaa o ou tagata, ina ia matou maua pea le fiafia ma le filemu, aemaise le mana faasoa o la ua afio. E o lo o i ai faanoanoaga i lenei ituaso, faamaise faamafanafana le agaga o la ua maua lo latou lototetele. Matou valaau le Alii e, Faamanuia ai ia Samoa i ona taitai seia oo lava i se tasi o e aupito itiiti o lou atunuu. Samoa o lo o taape ma salalau i tafa e fia o le lalolagi, ia oooo atu i ai au faamanuiaga. Ma ia tulai mai pea Samoa e tauave lona faavae, faavae i la uafi. Ina ia matou faamuamua pea oe le Atua i lo matou ola i taimi ma aso uma i le auga. Nisi o matou tatalo le Alii. Faatasi ma talo le leoa i totonu o matou loto. Ua matou ofoina atu, o lou lava finagalo ia faia ae aua, aua so matou faatauana. Ona o Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. A o le manuia, o le filemu o la ua fio le Atua lo matou Tama. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Ma le mafutaga le motusia ma la ua fia o Agaga Paia ia i luga lea o Samoa, i luga o tagata faatuatua uma i le lalolagi, nei ma aso uma lava, seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.